Nie wiem, czy się spodziewaliście, czy się nie spodziewaliście, ale jednak jest. Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Nie wiem, kiedy tego słuchacie, dlatego że dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Możliwe, że wstaliście dopiero o godzinie 12, 13, 15 albo 18. W każdym bądź razie serdecznie Was witam w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, zasadniczo po prostu w Boże Narodzenie. Wczoraj w odcinku była mowa, że to już jest ostatni odcinek 5 minutek, ale jak się okazuje, to nie jest ostatni odcinek 5 minutek. Na pewno będą jeszcze dwa, czyli w sensie dzisiaj i jutro. No nie oszukujmy się, dobra, będą jeszcze odcinki, będzie ich dużo. Więc bardzo serdecznie witam w kolejnej nowej odsłonie jeszcze 5 minutek. Dwa odcinki, dzisiejszy i jutrzejszy, to oczywiście odcinki świąteczne, no więc nie będzie jakichś tam strasznie ważnych ciekawostek, tylko tak będzie trochę świątecznie. Zresztą jak widzicie, atmosfera jest też taka trochę świąteczna, jest szopka, pandzia w szopce, światełka trochę tak nastrojowo, klimatycznie, żeby było troszeczkę inaczej. Moi drodzy, zanim do właściwej części odcinka, chociaż dzisiaj de facto właściwej części odcinka nie będzie, to najpierw bardzo ważna rzecz, bo są święta, a jak są święta, to muszą być prezenty. Tutaj mała tylko ciekawostka, żeby jakieś ciekawostki były. Nie wiem, czy wiecie, ale żeby święty Mikołaj zdołał obczaić wszystkie dzieci tej dzisiejszej nocy, w sensie, żeby każdemu dziecku zanieść prezent, to musiałby zrobić 842 miliony przystanków. Żeby mu się to udało zrobić w jedną noc, czyli żeby się zatrzymać 842 miliony razy i jeszcze przebyć te wszystkie odległości między domami tych dzieci, to musiałby się poruszać z prędkością ponad 20 miliardów metrów na sekundę. Ty czujecie? To byśmy mogli, to nawet, zero zauważenia. Więc w związku z tym, że Mikołaj miałby trudno, to ja będę robił za Mikołaja i mamy dzisiaj dla Was prezenty. Jak pamiętacie, kilka tygodni temu był taki specjalny odcinek 5 minutek o kichaniu. W sensie o tym, że jak tam kichamy, to zamykamy oczy i że się tam kaszle bardzo szybko i tak dalej. I był taki ogłoszony konkurs, żeby pisać różne odpowiedzi, swoje pomysły, interpretacje, no jakieś takie różne tam mądrości. Wiedziałem, że będzie tego dużo, ale nie wiedziałem, że będzie tego aż tak dużo. W sensie tam na fejsie jest chyba, 325, przynajmniej w tym momencie, kiedy to mówię, odpowiedzi. Na tym całym YouTube jest chyba jeszcze więcej w ogóle. No jakaś w ogóle masakra. No więc jakoś tam to wszystko tam trochę przejrzałem. No nie ukrywam, że niektóre to tak przeleciałem, po prostu bo były bardzo długie, ale większość odpowiedzi postarałem się przeczytać. No i jest jedna rzecz taka zniewalająca w sensie. Po pierwsze, ogromna większość odpowiedzi jest taka sama, w sensie wszyscy poszliście w jednym kierunku. One są strasznie fajne, ale jakby gdyby chcieć nagrodzić tych ludzi, to trzeba by po prostu 800 osobom przyznać nagrody. W związku z tym projekt jest taki, bo mamy do rozdania 4 książki, w sensie 4 egzemplarze tej samej książki, fantastycznej książki Adam Szustak, OP, Plaster Miodu. I wymyśliłem to w ten sposób, że najpierw przyznamy jedną nagrodę po prostu za jeden komentarz, który bardzo mi się spodobał pewnym fragmentem i dlatego, że tak powiem, będzie nagroda, a potem 3 pozostałe po prostu wylosuję. W sensie między tymi wszystkimi ludźmi, którzy byli na YouTubie i na fejsie, wylosujemy te 3 książki i Wam je sprezentujemy. Chciałbym tylko przeczytać ten jeden komentarz. Bardzo mi się spodobał. Napisał go niejaki Mietek Walędziak i brzmi on mniej więcej tak. Pan Bóg kichnięciem tchnął duszę w nozdrza człowieka. Jak go ulepił, no tutaj są małe błędy gramatyczne, jak go ulepił, to kichnął mu do nosa i w ten sposób człowiek stał się istotą żyjącą. Tak samo dzieje się podczas spowiedzi. Pan Bóg ożywia nas swoim kichnięciem, tychając łaskę uświęcającą w naszą duszę. Grzech śmiertelny powoduje, że powstają duchowe zarazki, które uśmiercają łaskę w naszej duszy. Spowiadając się, podrażniamy boski nos Chrystusowi tymi zarazkami, który kichając usuwa swoim tchnieniem zarazki oraz wkichuje do duszy łaskę uświęcającą. Przy kichaniu zamyka oczy, co oznacza, że nie pamięta już naszych grzechów. Mietek, myślę, że mógłbyś prowadzić swój kanał na YouTubie i tam wkichiwać ludziom łaskę. W sensie szczególnie mi się spodobał podrażniony boski nos Chrystusa. Więc Mietek, jedna książka leci do Ciebie, natomiast pozostałe 3 nagrody będziemy losować. No więc moi drodzy, dokonamy teraz czynności losowania. W związku z tym, że pierwsza nagroda już poszła z Facebooka, to wylosujemy jeszcze jedną osobę z Facebooka i potem 2 osoby z komentarzy z YouTube'a.
Przystępujemy teraz do losowania. Maszyna losująca zostaje uruchomiona. Leci, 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 zatrzymuje się. O, otóż nagroda idzie do pani Dominiki Śpiewak. I przystępujemy teraz do drugiej tury losowania, czyli weszliśmy na YouTube. Maszyna losująca zostaje uruchomiona. Leci, leci, leci. Poszło. Nagroda idzie do pana Aleksandra Białeckiego. Maszyna losująca zostaje uruchomiona. Leci, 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 leci. Nagroda trafia do pani Kamili KN. Serdecznie gratulujemy wygranej. Więc moi drodzy, tak jak widzieliście, w związku z tym, że było tyle strasznie dużo fajnych komentarzy, to dokonaliśmy tego losowania. Serdecznie gratulujemy wszystkim, którym się udało wylosować plaster miodu. Tym, którym się nie udało, przepraszam, ale mamy tylko 4 egzemplarze, więc tyle mogliśmy rozdać. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w tym konkursie. Może za jakiś czas zrobimy jeszcze jakiś jeden, jak będziemy mieli jakieś fajowe nagrody. To tyle, jeżeli chodzi o konkurs. Oczywiście bardzo prosimy, żeby te wszystkie osoby, które tutaj wymieniliśmy, których się pojawiły te komentarze wygrane, żebyście napisali do stacji 7, która Wam wyśle te książki Plaster Miodu. Bardzo serdecznie o to prosimy. Moi drodzy, jedna tylko, no trudno nazwać to ciekawostką, ale taki fakcik bożonarodzeniowy, żeby dzisiejszy odcinek również był odcinkiem jeszcze 5 minutek. Szukałem różnych informacji o Bożym Narodzeniu, co by to można było Wam dzisiaj powiedzieć, takiego właśnie ciekawostkowo zaczepno jakiegoś tam. I znalazłem jedną bardzo fajną rzecz. Otóż w 1965 roku 2 astronautów, którzy się znajdowali na orbicie, wysłało taki no bardzo dramatyczny, jakiś taki no niepokojący apel do, jak to się nazywa, nie urzędników, tylko tych, no tam tych obsługujących w takiej tej naziemnej stacji kosmicznej na przylądku Canaveral na Florydzie. No informacje, że coś się bardzo dzieje niepokojącego, że zobaczyli bardzo niepokojący obiekt latający gdzieś tam na niebie, na tej orbicie i że są jakieś dziwne dźwięki. Przez dłuższy czas się w ogóle nie odzywali i w centrum dowodzenia zrobiło się po prostu absolutnie jakieś takie poruszenie, no bo jakiś niezidentyfikowany obiekt latający, jakieś dźwięki. No i była długa cisza, bo tam ich pytali, co się dzieje, oni nic nie odpowiadali. No i w końcu, nagle, po długiej ciszy, w takim ogromnym napięciu i strachu, rozległy się takie dzwoneczki dzwoniące, dzyń, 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 i nagle się rozległo z głośników w tym centrum dowodzenia Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. I tak dalej. Po prostu ci astronauci zaśpiewali kolędę, mówiąc tylko udając, że akurat spotkali Mikołaja, który tam napindalał po orbicie, żeby dzieciom rozwieźć prezenty. No było dużo śmiechu, dużo oczywiście hachów i w ogóle było fajnie. Ja wiem, że ten fakcik taki może żaden, ale mnie się ten fakcik bardzo podoba. W sensie, moi drodzy, dzisiaj jest taki dzień, kiedy wiem, że część z Was ma smutę, bo macie pewnie smutę niektórzy. Że było trudno, że było ciężko, że było beznadziejnie. I kochani, nie chcę Wam, broń Boże, mówić, że tak nie było. Może było. Ale bez względu na to, czy mieliście absolutnie fantastycznie wczorajszy wieczór, Wigilię i potem Eucharystię i święta i dzisiaj w ogóle ten pierwszy dzień jest fantastyczny, czy nie. Moi drodzy, sprawdźcie komuś radość. W sensie zadzwońcie do kogoś z dzwoneczkiem, zadzwońcie mu tym dzwoneczkiem, zaśpiewajcie mu kolędę i powiedzcie mu, i to w ogóle najważniejsze, że Chrystus jest, że się narodził, że się nie ma czego bać, że zbawił świat, że się stał jednym z nas. Moi drodzy, dzisiaj jest o tym dzień, że nie jesteśmy sami, że On nas nie zostawił, że On o nas nigdy nie zapomniał, że On tak bardzo nas ukochał, że zdecydował po prostu zejść i stać się jednym z nas. Do dzisiaj te dzwoneczki można zobaczyć w Muzeum Astronautyki w Waszyngtonie. I to jest taki dla mnie dowód, że to ciągle trwa. Taka radocha, że jest taki moment bardzo realny. Chrystus bardzo realnie się wcielił. Powiedz to dzisiaj komuś. Nawet jeśli Ty masz po prostu totalnego doła i zjazda i tam cokolwiek innego, powiedz to komuś. Zadzwoń do kogoś, pójdź do kogoś, uśmiechnij się do kogoś, daj mu dzisiaj jakikolwiek powód do radości. Zobaczysz, ta radość wróci do Ciebie. Moi drodzy, tyle w tym dziwnym, świątecznym odcinku. Zobaczymy się, mam nadzieję, jutro w kolejnym świątecznym, równie dziwnym i równie żadnym odcinku. Jeszcze 5 minutek. Wesołych świąt, wszystkiego dobrego. Niech Pan Bóg będzie z Wami.